Masana abwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha makonsolo mdziko muno kuti ayike patsogolo amayi amasiye mawanja omwe ana okhaokha kusungana komanso anthu akhungu la Chalubino pomwe akugawa chimanga chothandizira anthu omwe akusowa chakudya. Dr. Ansah apereka pempholi maboma a Mzimba ndi Nkhatabe komwe amayendera ndi kuona momwe ntchito yogawa chimangayi ikuyendera m'mabomawa. George Mkandawire walemba ripoti ili. Polankhula ku Nkhatabe ndi ku Mzimba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah anati ndi khumbo la boma kuonetsetsa kuti pasakhale munthu ukufa ndi njala mdziko muno. Apa Dr. Ansah alimbikitsa makonsolo a maboma kuti alimbikitse njira zoyang'anira ntchitoyi komanso kuonetsetsa kuti magulu ovutika monga mawanja omwe amayendetsedwa ndi ana, anthu akhungu la Chalubino komanso okalamba akhale patsogolo polandira thandizoli. Pakanali pano, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha anthu mdziko muno kupewa kudzipha pomwe akukumana ndi mavuto. Ndene ndikwatsimikizira onse amene analembedwa kuno kuti alandira chimanga mpaka malichi mpaka kukolola, komanso ndikwalimbikitsa anthu kuti agwire ntchito molimbika chifukwa mujatamvera kuti fetereza wayamba kufika. Tiyeni anthu tigwire ntchito molimbika kuti chaka chamawa tisadzabwerenso kudzathandiza chifukwa chosowa chakudya. Kumbali yake komishona wa Dodma Wilson Moleni wati boma lithandiza malawi okwana 4 million kutsatira kafukufuku wa Malawi Vulnerability Assessment Committee omwe anatsimikiza kuti madera ambiri mdziko muno akukhudzidwa ndi njala. Inkosi ya makhosi mbero yachisanu ya boma la Mzimba komanso mfumu yaikulu mbiri ya boma la Nkhatabe ayamikira boma chifukwa chothandiza anthu nthawi yake, ndipo anena kuti njala ikunkani kulira mdziko muno kamba ka mavuto osiyanasiyana. Ndipo phungu wa nyumba ya malamulo wa Mzimba Hola Amartha Mzomera Ngwira ati ndiwokondwa kuti boma lafika kudera kwawo kudzapereka chakudya kwa mawanja omwe akhudzidwa ndi njala. Nyengo nkhaka mdandaulirani kuti anthu akwithu wakufa na njala. Mama mkayoya mazga yakuti pala nilutenge kumpoto nilutenge kuti nkhalawone. Mama mwahuno mwafika pano pachisenyezi kwiza kuzakalawona bantu kuno kuhola ine na mwana winu na mafumu yane tikumuonga mchomene kuno kuhola. George Mkandawire, MBC Mzimba. Nkhani zokhuza makontrakt kuti ndi zomwe zachedwetsa ntchito yomanga malo owerengera pa sukulu ya Kachenjede ya Mzuzu. Izi ndi malingana ndi wachiwiri kwa mkulu wa sukuluyi Wawozi Singini omwe amauza komiti ya nyumba ya malamulo yoona za maphunziro yomwe inayendera ntchito za pa sukuluyi. Pandakali pano komiti yauza magulu okhuzidwa ndi ntchitoyi kuti ntchito yomanga malowa iyambirenso usanathe mwezi wa Januwale chaka chammawa. Musase Cheyo walemba ripoti ili. Monga mbali imodzi ya ntchito yawo, komiti ya nyumba ya malamulo yoona za maphunziro inayendera ntchito zina kuphatikizapo yomanga nyumba yowerengeramo pa sukulu ya Mzuni. Ntchito yomanga nyumbayi imayenera kutha zaka zitatu zapitazi. Atafika pa malowa, mamembala a komiti anali okhumudwa ndi kuima kwa ntchitoyi. Pofotokoza mavuto omwe ntchitoyi ikukumana nawo, izi ndi zomwe wachiwiri kwa mkulu wa sukuluyi Wawozi Singini anafotokoza. Pakati hapa tinali ndi vuto la macontract. Contract ya womanga contractor inatha. Contract ya consultant amene project manager inatha. So malamulo timene kuti tipemphe imene amati no objection kuchoka ku PPDA. So tinalemba kuti atiwonjezere nthawi komanso cost ya project. Chifukwa ni nthawi zinizakwera mitengo, so cost ya library that's why tikufuna so 13 billion. Kwa mwamwayi mkati mwa 13 billion pano patilikale ndi 7.5 billion. Mawu awo wapampando wa komiti Amutani Tambala
ati mbali zonse zokhuzidwa zionetsetse kuti ntchito yomanga iyende msanga. Tauzidwa kunena kuti ma problems onse amene analipo ndi PPDA ndi a consultant amenewo akufika kumapeto. Kotero kuti ndalama zilipo kale zonena kuti akamalizana zokambirana ndi consultant ndiye kuti ntchito imene iyamba. Koma ndalama zilipo kale zoti atitsimikizira kuti ntchito ikayamba siyimaso mpaka nakumaliza. Nyumba yowerengeramo ikatha ithandiza kuti ophunzira akhale ndi mwayi wopeza zipangizo zothandizira pa maphunziro awo mosavuta. Msase Cheyo, MBC Mzuzu. Inkosi kampingo Siwande ya mboma la Mzimba yati ndondomeko yopereka ndalama za mtukula pa khomo kumanja ovutikitsitsa mdera lake kudzera ku foni za mmanja ikuthandiza kuteteza ndi kulimbikitsa kusunga ndalama. Mfumu iyi yanena izi ku Eswazini mbomali pomwe akuluakulu a khonsolo ya Mberwa ndi kampani omwe ikugwira ntchito yopereka ndalamazi amapereka ndalama kumanja omwe ena ayiwo akhala asakulandira ndalamazi kwa chaka chonse kamba ka vuto la makina omwe amagwiritsa ntchito. Chimwemwe Mululu wadza ndi ripoti ili. Ena mwa manja omwe ali pa mndandanda wolandira ndalama za mtukula pa khomo dera la Inkosi kampingo Siwande mboma la Mzimba monga a Tamara Nyirenda ndi a Unity Mphande akhala asakulandira ndalamazi kuyambira pomwe boma linakhazikitsa ndondomeko yolandirira ndalamazi kudzera pa mafoni ya mmanja mu Januwale chaka chino. Tsopano mavuto amakina omwe analipo awakonza ndipo anthuwa akulandira ndalama zawo zonse. Inkosi kampingo Siwande ya mbomali yati izi ndi zokondweretsa popeza manja awa tsopano atha kugula chakudya ndi zina zofunika kuthandizira manja awo. Ena zatenga pafupi chaka asanalandire komano lero mene ndalama zizabwera akulandira chonchi zikuthandizira po thandizo kuthesa mavuto amene anthu amakumana nawo. Fa osankhidwa kuti awa ndi anthu atukula pa khomo kwambiri chinaoneka kuti ndi anthu oti ovutika awasoweka zinthu zosiyanasiyana. Ambiri ayo mina ndi njala ana masukulu kuti athandize ku skulu komanso pa nyumba chakudya ndi zosiyanasiyana. Mmodzi wa akuluakulu ku khonsolo ya Mberwa a Shadrack Mingo ati ndondomekoyi ndi yothandiza kuteteza ndalamazi komanso kulimbikitsa anthu kuti azisunga ndalama. Ngamudza Mzimba ndi wamkulu mmene anthu asonkhana apapa ena ndioti akuchokera kulunjika kusere kumapiri aja koma akamalandira ndalama pa foni ndioti akamalima angoona message yafika pompo ngati pala agent pafupi amene alonso olembetsedwa ndi kakupeya alandira ndalama koma panopa abwera panopa foti naitana kuti pangire umboni koma imathandiza kwambiri futi anthu asamavutikanso ndi kuyenda mtundu otali koma sivini kuberedwa apayenda ndi kashi mthumba koma iwo akakhala kuti ali pafupi nthawi imene afuna munthu sangabereka kuti ndalama achisisa ali nayo. Munyengo ino khonsolo ya Mberwa ikupereka ndalamazi kumanja oposa 17,000 mwa manja 21,600 omwe ali pa mndandandawu kumpoto ndi kummwera kwa boma la Mzimba. Boma la Malawi ndi thandizo la zachuma lochokera ku bungwe la European Union ndi mabungwe ena anakhazikitsa ndondomeko ya mtukula pa khomo pofuna kuthandiza manja osaukitsitsa maboma onse mdziko muno. Chimwemwe Milulu, MBC Mzimba. Nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumadera a Ben Phiri apempha anthu komanso mabungwe akufuna kwabwino kuti athandize manja omwe akusowa chakudya mdziko muno. Aphiri ayankhula izi pabwalo la zamasewero la Satemwa mboma la Tcholo pamwambo ogawa chakudya ndi ndalama kwa manja 1000 kuchokera ku bungwe la Muslim Disaster Relief Aid. Chisomo Break wafika ndi ripoti ili. Ndunayi inati vuto la njala ndi lalikulu kwambiri mdziko muno ndipo mpofunika kugwirana manja kuti mabanja onse okhuzidwa afikiridwe ndi thandizo. Tikati tidikire boma lokhazikitsika nchifukwa chake mabungwe ngati awa abwerapo komanso ngakhale ife ya Malawi tingatochita mobilize ndi kupita kukathandiza zipita patali. A president mene anazichepetsa chonchija nalengeza ku dziko kuti zinthu zavuta afuna kutipempha kuna kuti tigwirane manja nkuti tothandiza Malawi anzathu kuti zonse ziyende bwino. Ndiye ndati mpemphe ndithu kuti konse kumene tili nako kanga chepe kamene tili nako tikakayika malo amodzi zithandiza Malawi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Muslim Disaster Relief Aid a Osman Babani adati bungwe lawo likufuna litolere ndalama zokwana 1 billion kwacha kuti lifikire manja pafupifupi 15,000 mdziko muno ndi thandizo la chakudya. Kukhala kwa mozi kuja it's very good reason kuti muone kuti bungwe lina lake likoza kupita madera ena koma sakwanisisa
akuza kugawa ife tifuna tikagawa koma tasi apo anthu ena kuti sanalandire. That is why collectively tinabwera ndi ma statistics mene anatikamba abenefit nduna atuwa kuti we've got 37,000 people in Cholo itself. But today 1,000 families today are being benefited. At the same time, timagagawa sukumulanje pakali pano. Mmodzi mwa anthu omwe alandira thandizoli ndi mayi Alinafe Mangisa ochokera kwa Savala mfumu yaikulu Nanseta mboma la Cholo. Okay, tukumana ndi mavuto ambirimbiri pamoyo no kuti munthu upezeke kuti waja kumayenda ati maganyu mwina umapalira munda mwa inake kuti upeze chokudya cha siku limene lolo mwina kugwira ganyu kagula 1 kg ya chakudya. Ife apa tikunyadira kwambiri pathandizo limene atipasa, tikuthokoza kwambiri kuti zikatithandiza monga mmene ndandira chonje ngati kula anthu ena kunyumbako tikagawana pang'ono kuti tikaone kuti tonse tipanga bwanji. Banja lililonse lalandira ufa okwana 20 kg, mafuta ophikira, nyemba komanso mchere. Bungwe la Madra laperekanso katundu ngati yemweyu kwa mabanja omwe akhudzika ndi njala mboma la Mulanje. Chisomo Break, MBC, Cholo. Takulandiraninso ndipo nkhani zathu zikupitirira. Bungwe lina lochita ntchito zachifundo la Design Outreach lalangiza mabungwe onse omwe siaboma mdziko muno kuti agwirane manja ndi boma pa ntchito yogawa chakudya kwa anthu 4 million omwe akusowa chakudya m'madera osiyanasiyana mdziko muno ponena kuti boma palokha silingakwanitse. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Beatrice Chisenga ayankhula izi kuchiwamba mdera la Senior Chief Chimutu mboma la Lilongwe pamene bungwe lawo limagawa chakudya kwa manja oposa 700 mderalo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Bungwe la Design Outreach limagwira ntchito za uzimu ndipo limathandiza anthu mdziko muno munjira zosiyanasiyana makamaka powapatsa anthu madzi abwino kudzera ku mijigo yomwe amakumba m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Ndiye bungweli litamva kuti anthu oposa 4 million mdziko muno afunika thandizo la chakudya kamba kuti akukumana ndi vuto la njala, bungweli lasonkhanitsa ndalama zokwana 75 million kwacha kuchoka kwa anthu a mdziko la United States of America zomwe agulira thandizo la chakudya chosiyanasiyana chomwe achigawe kwa mabanja 700 amdera la Senior Chief Chimutu mboma la Lilongwe. Mkulu wa bungwe la Design Outreach kuno ku Malawi Beatrice Chisenga ati bungwe lawo lachita zimenezi malinga ndi pempho la boma loti anthu akufuna kwabwino ngakhalenso mabungwe athandizepo pochepetsa vuto la njala limene lagwa mdziko muno. Bungwe hili ndi la Chikristu ndiye it's part of kuonesa moyo wa Chikristu, chikondi cha Yesu Kristu kwa anthu amene ali mavuto monga amene mavuto amene tili kunoko a dry spell anthu ambiri sanakolole ndi chifukwa chake ife moonesa Chikristu ponso madonors athu ndi Kristu chifukwa chake achita donate zinthu zimenezi. Yes, ndalama zimene zaperekedwa ndi 75 million ndiye no tizaperekaso mu February another consignment ya 75 million. Ndiye target yathu ndi 700 households kunoko kwa TH Mutu. Pa 700 households ipo household imozi kulandira 20 kg ya ufa komanso 1 bottle la cooking oil komanso mchere packet imozi komanso soya pieces 10 packets ndi nyemba 1 kg. Anganire Kalonga ndi mkulu ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mboma la Lilongwe ndipo pamene akuyamika bungwe la Design Outreach akupemphabe mabungwe ena akufuna kwabwino kuti athandize tikamba kuti mboma la Lilongwe lokha mabanja oposa 100,000 ndi amene akusoweka thandizo la chakudya msanga. Boma la Lilongwe likana khudzidwa amene nkhani ya njala chifukwa tikati tione pakana kulaso sinarani sinambe kugwa mukhazikika kudera kuno. So madera ambiri ngati achina Chimutu uno amene afikiridwa achina Mazengera, achina Chitekwere, achina Sinde, achina Kalolo ndi anthu otenazo kuti akadalibe kukhudzidwa nkhani ya mvulayi. So tiyembekezere kuti nkhani ya njalayi ikadakula napitirira nakhudzabe madera ambiri malingana ndi kaphiridwe kachani ka mvula. Ripoti laposachedwa apa la Malawi Vulnerability Assessment Committee lidanena kuti anthu 4 million akufunika thandizo la chakudya kamba kang'amba komanso chifukwa choti sanakolole bwino chaka chino. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la Mulako wa Lomwe muchana kwa Mpuluka walimbikitsa atsogoleri amagulu osiyanasiyana zachikhalidwe kuthandiza mafumu pa ntchito yawo. Mpuluka ayankhula izi kuzomba pamwambo oveka ufumu akuchisanga chovala cha ufumu kutsimikizira kuvomerezeka kugwira ntchito za chifumu. James Kajepa ali ndi nkhani yonse.
mwambowu omwe unachitika mu chikhalidwe cha Chilomwe unabweretsa pamodzi anthu monga mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi, mamembala akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la Mulakhwa lomwe monga a Felix Tamblas, komanso wapampando wa bungweli a Muchanakhwayi Mpuluka. Mawu awo Ampuluka anayankhula motere: mafumu ndi amene amatenga chitukuko kuchokera ku boma kuti bweresera ifeyo ku muzi, ndi mafumu ndofunikira kwambiri, anti chikhalidwe chilichonse singakhalepo opanda mafumu amene ali naye kachikhalidwecho. Pogwirizana ndi mawuwa, mfumu Mindano yapempha mafumu onse mdziko muno kuthandiza ulamuliro wa chipani cha DPP potukula dziko lino. Ndikupempha mafumu onse amene tili kuno Malawi muno monga tina group ya Mindano titatigwirane manja ndi boma limene lilipoli line masomphenya chiko tikuliona, even anthu mizimo tikumamva kuti kwati DPP ndivula amagwirizana bwanji chifukwa kuti nyengo zimene zituvula imavuta koma taona limene zikukhalira aliyesa kusangalala. Pamafunika mfumu azigwirane ntchito ndi boma limene likulamula pa nthawi imeneyo, chifukwa ukakhala kuti ukupanga zina zake umasiyana ndi zimene zikuchitikazo, ndeno chitukuko sichingatani sichingayende. Limafunika boma limene kugwiralo umalandira malamulo ake chimene angakuza umagwisa ntchito chimene even katangale kuba kumene chimanga kuti kalandira songabeso chifukwa chakuti uzizowa kuti ndikapanga zine mulandu koma boma lo tilemekeze chifukwa boma ndife tosana. Magula ya Chilomwe, zakudya komanso kavalidwe ka Chilomwe ndi zina mwa zinthu zomwe zinakometsera mwambowu omwe unachitikira pa bwalo la zamasewero la Mikuyu Prison m'dera la mfumu yayikulu Mwambo m'boma la Zomba. James Kachepa, MBC. Manja 1500 amboma la Msanje nyengo ya Krismisi aimva kukoma pamene alandira thandizo la ndalama za mtukula pakhomo zomwe ziwathandize kugula chakudya ndi zinthu zina zofunikira pa moyo wawo. Bungwe la Malawi Red Cross Society ndi lomwe lapereka ndalamazi pothandizana ndi boma pa ntchito yolimbana ndi njala. Tindi zambiri mu ripoti ili. Awa ndi ena mwa anthu omwe akulandira ndalama zokwana 90,000 kwacha banja lililonse kudera la mfumu yayikulu Chimombo m'boma la Nsanje pansi pa ndondomeko ya mtukula pakhomo yomwe bungwe la Malawi Red Cross likugwira. Polankhula pamwambo opereka ndalamazi kwa anthu opindula pa sukulu za primary za Kanjedza ndi Matundu, mkulu wona zangozi zogwa mwadzidzidzi ku bungwe la Malawi Red Cross a Louis Tobe Solomoni ati ntchitoyi ayamba kugwira potsatira ripoti lowunika kapezekedwe ka chakudya la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC lomwe linaonetsa kuti anthu oposa 4 million mdziko muno alibe chakudya. Red Cross tinapempha chithandizo chokera kwa abwenzi athu makamaka FRC komanso a Danish Red Cross amene ayika mafuku 2.4 billion Malawi kwacha imene itithandiziratu mabanja pafupi 4,300 Blantyre kwatiye Kuntaja kuchikwawa kwatiye Makwira ndi kuno Kunsanje kuno tili kuno kwatiye Chimombo ndi pang'ono be anthu akwanya chikadza kunoko Kunsanje tikupanga target pafupi 1,500 mabanja 1,500 aliyesalandira 90,000 kwacha kwa miezi 4 tukuyamba mwezi wa Disemba timaliza Marichi chaka chamawa. Zonsezi tikupanga pothandizira boma malingana ndi njala imene ilipo kuti anthu ayesetse kukagula chakudya ndi zina ndi zina. 90,000 ndiyo takho kugula thumba la chakudya komanso ndiyo nditina tapakhomo. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi thandizoli Mayi Chris Tito ati ndalamayi iwathandiza kupeza zosowa zawo. Indipepusabe pang'ono ndikagula mphasa chofinika ndi chakudya. Bungwe la Malawi Red Cross Society lati lakhazikitsa ndondomeko zokhwima poonetsa kuti sipakuchitika zachinyengo monga kukakamiza anthu opindula ndi ndalamazi, kupereka chithokozo kwa adindo monga mafumu komanso kuonetsa kuti ndalamazi akuzigwiritsa ntchito yoyenera monga kugulira chakudya. Kuchokera kuno ku Nsanje ndine Simeon Boyce. Atolankhani a za sayansi ndi za chilengedwe awalimbikitsa kuti azitenga nawo gawo posintha mmene nkhani za kusintha kwa nyengo ndi za chilengedwe zimalembedwera komanso kufalitsira. Atolankhaniwa awalimbikitsanso kuti azigwiritsa ntchito njira za makono zomveka bwino kuti anthu mdziko muno amvetse ndi kutsatira makamaka ndi kuchitapo kanthu posamalira chilengedwe. Mphunzitsi wamkulu ku nthambi yoona za maphunziro amphamvu za mbwereza ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu Crispin Gogoda ndiyemwe wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa pachaka wa bungwe la Association of Environmental Journalists AEJ. Jean Chinsamba ali ndi zambiri mu ripoti ili.
atolankhani omwe amalemba za sayansi ndi chilengedwe mdziko muno awalimbikitsa kuzindikira udindo wawo ngati nsanamira zofalitsa uthenga wakufunika koteteza chilengedwe polemba nkhani zomwe azifufuza mokwanira komanso zopindulira anthu. Poyankhula pa msonkhano wapachaka wa atolankhani a sayansi ndi chilengedwe pansi pa bungwe la Association for the Environmental Journalists AEJ mu mzinda wa Lilongwe, mphunzitsi wamkulu ku nthambi yoona za mphamvu ya mbwezera pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu Crispin Kukuda anati atolankhani akuyenera kulemba nkhani za chilengedwe mu chiyankhulo choti Mmalawi aliyense adzimva ndi kuchitapo kanthu. Iwo anati udindo wa atolankhani ndi kudziwitsanso anthu zakufunika kogwiritsa ntchito mphamvu za makono za magetsi zomwe zimathandizira kuteteza chilengedwe. Ndizofunika kugwirana manja mabungwe, aboma, amaphunziro ndi magulu osiyanasiyana kubwera pamodzi. Tinkopeka machitsanzo tili ndi pachizungu amati National Charcoal Strategy 2017 to 2027. Ili ndi ndondomeko ya dziko imene inakhazikidwa yolimbana ndi makala. Dziko linakhala pansi ndi kuona kuti kodi vuto la makala tingathane nalo bwanji. Mtsogoleri wakale wa bungwe la AEJ yemwenso amalimbikitsa nkhani za chilengedwe molingana ndi masomphenya a boma a Malawi 2063, Matthews Malata anati atolankhani ali ndi mphamvu zolimbikitsa ntchito zobwezeretsa chilengedwe komanso kuchepetsa mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la AEJ Titus Linzi anayamikira mabungwe a Sisonec ndi Sepa kamba kothandiza kuti msonkhano uchitike zomwe wati zilimbikitsa atolankhani olemba za sayansi ndi chilengedwe mdziko muno. Tofuna tatsimikizire komanso kuwapempha mabungwe komanso kuwakumbutsa kuti akuyenera adzigwira ntchito ndi ifeyo ngati atolankhani kuyambira poyambirira. Timadandaula kwambiri zimatikhudza ndipo timakhumudwa kuti nthawi zambiri mabungwe magulu ochita kafukufuku zosiyanasiyana amangotira nati ifeyo atolankhani nthawi imene akukhazikitsa kapena akutsekera kapenanso akapereka zotsatira zakafukufuku amene mwina anapanga. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi atolankhani opitirira 60 ochokera nyumba zofalitsa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno. Msonkhanowu unachitika pansi pa mutu woti kulimbikitsa achinyamata kutenga nawo mbali, kumvetsa momwe sayansi imathandizira kulimbana ndi kusintha kwa nyengo komanso kuonongeka kwa chilengedwe. Jini Jinsamba, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero, kampani ya Nico Asset Managers Limited yalonjeza kupitirira kuthandiza skulu za sekondari ndi chikho cha masewero a chess mdziko muno kuti ophunzira azitha kuganiza mozama pofuna kusula atsogoleri abwino amtsogolo popereka thandizo la zachuma ku mpikisano wa National Schools Chess League. Mmodzi mwa akuluakulu ku Nico Asset Managers Limited, Timosise Msimuko, ayankhula izi ku Mzuzu International Academy pa nthawi ya masewero omaliza a National Schools Chess League a chaka cha 2025 omwe anasonkhanitsa skulu za sekondari 14 zochokera mzigawo zonse za maphunziro mdziko muno. Rodoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Mmodzi mwa akuluakulu aku kampani ya Nico Asset Managers ati Musime Msimuko ati kuthandiza masewero a chess sikungokhudza masewero okha koma kumathandizanso kuphunzitsa ophunzira za mmene angasamalire ndalama kuti ati kukonza tsogolo lawo, kuganiza mozama komanso kusankha njira zoyenera kuti akwaniritse zolinga zawo. Chess ndi game imene imathandizana kuti akhale pasi azitha kuphunzira kuganiza bwino kuti chimene chingathandize kuti athe kupindula kapena kuwina ndi chani. So chess ndi game imene tinayiona Niko ngati njira imodzi imene tingathe kupanga kufikira kwa ana adakala chichepere kuti akamakula azikula moganiza bwino kuti zikhoza kuwathandiza kuzakhala atsogoleri amphamvu mtsogolo muno. Mugulu atsikana St Anthony Secondary School idatenga chikho ndipo mugulu anyamata Bwera Secondary School nayo idatenga chikho pomwe skulu ziwirizi zidalandira mendulo za golide, mabuku kapena kuti dictionary, mafoni am'manja komanso zida zosewerera Chelsea. Atsikana pa ulendo idali yachiwiri kumbali ya atsikana pomwe Secondary School ya Masongora idakhala yachiwiri kumbali ya anyamata. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Chess Association of Malawi Chessam, Francis Kadzula, anayamikira Nico Asset Managers Limited chifukwa chothandiza masewero apo nena kuti izi zithandize
kutukula masewero wa mdziko muno. Tilosangalala kwambiri kunena kuti chiwerengero chikuchuluka kuchoka pamene tinayambira ndi osewera pafupifupi 200 panopa tadusa 400 ndipo tilokondwa kuti masewera onse kuchokera mafezo onse ayenda bwino kufikira pano ndipo pamene tikumaliza tsiku la lero tikunena kuti chess chapambana kudzera mu sponsorship imene atipatsa Nico Asset Managers. Pakadali pano president wa bungwe la Masa Blackson Malamula wapempha skulu zonse mdziko muno kuti zitsatira malamulo amasewero kuti pakhale chilungamo. Ichi chinali chaka chachitatu motsatizana pomwe Nico Asset Managers Limited akhala kuthandiza National Schools Chess League mdziko muno. Rudovico Nyirenda, MBC Muzuzu. Ndi nkhani imene ya zamasewero tafika pa mapeto pa nkhani zathu masana ano koma tisanasiyane na inso mitu yake.